Thlirtuhai popo a hmasa takin in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Vawisuna ei thupui ding chu thil ṭha naw tak hung tlung thu, mihriem hmasa takhaiin Pathien thu an awi nawh. Genesis bung 3 chang 1 inthoka chang 15 chen le chang 20 inthoka chang 23 chen. Hi hi mihriem hmasa tak Adam le a nuhmei Evi chanchin a nih. Mi tam tak indonna a ni bawk. Indonna chu, Pathienin iengkim hi ṭha taka a siem a ni si chun, iengdinga khawvela hin thil ṭha naw a hung um thei ti hi a nih. Pathienin Adam le Evi chu hlim taka um dingin a dit a. Hlimna indik chu Pathien thu awihai chauin an nei thei a nih. Pathien thilsiemhai laia rul hi a var ver vek tak. Rul chun nuhmei kuomah, Pathienin huona thing ra ieng ang khawm hi fa thei in tih a ti tak tak maw? a ti a. Nuhmei chun, huona thing ra ieng ang khawm hi kan fak thei. Amiruokchu, huon lai taka mi hi chu kan fak thei nawh. Pathienin fa ṭhak lo ding le tawk khawm tawk lo dingin a mi ti a nih. Kan fak chun kan thi ngei ding a nih, a ta. Rul chun, chuong ang chu a ni nawh, thi naw tawp in tih. Pathien chun in fak chun ama ang hung ning in ta, thil ṭha le thil ṭha naw hung hre bawk in ta ti a hriet leiin chuong ang chun a hril a ni chu, a ta. Nuhmei chun a lungrilin, chu thing chu a va mawi de, a rahai chu fak dingin inhnar a va um de, kan var phana ding a ni phawt chun a ṭha hlei hlei ding a ni nawm, tiin a ngaituo ta a. Thing ra chu a lo va, a fak el ta a. A ṭhen chu a pasal a pek ve a. Chu phing le thil ṭha le thil ṭha naw an thlir hran thei ta ti an hriet a. Saruokin an um a nih ti an inhriet a. Chuongchun theichang hna an ṭhui khawm a, an inbel ta a. Zantieng chun huona Lalpa Pathien a hung a, a rawl ri an hriet ta a. Thing lai chun an inbihmang ta a. Nisienlakhawm Lalpa Pathien chun pasal chu a ko a, Adam, khawlam i um a? a ta. Adam chun, huona i hung ri ka hriet a, ka ṭi a, ka'n bi a nih. Saruokin ka um nawk nghal si, tiin a dawn a. Pathien chun, saruokin i um ti tuin am a hril che le? Thing ra fak lo ding ka ti kha i fak a ni maw? a ta. Mihriem chun, a mi umpui dinga nuhmei i mi pek khan thing ra a mi pek a, ka fak el a nih, a ta. Lalpa Pathien chun nuhmei kuoma chun, iengdinga hieng ang hi i thaw? a ta. Ama chun, rulin a mi hlem a, ka fak el a nih, tiin a dawn a. Chutaka chun Lalpa Pathien chun rul kuoma, hieng ang i thaw leiin ka hrem ding che a nih. Ran popo le ramsa popohai laia nang chauin ṭawngsie phur i tih. Tuta inthok chu hnuoia bawk vakin invak tang i ta, i dam sungin pilvut fa tang i tih. Nang le nuhmei chu intheida tir tawn ka ti cheu a, a thla le i thlahai chu intheida bawk an ta, a thla chun i lu sir deng a ta, nangin a kekhawng chuk i tih, a ta. Pathienin Adam le Evi chu natna tuor dingin ṭawngsie an phur ve ve bawk a. Adam chun a nuhmei chu mi popo nu a ni leiin a hminga Evi a sak ta a. Lalpa Pathien chun Adam le Evi sil dingin savun a siem pek a, chu chu an siltir ta a. Lalpa Pathien chun, tuhin chu mihriemin a ṭha le a ṭha naw a hung hriet ta leiin eini ang a hung ni ta. Hringna pe thei thing ra khawm an fak ding a ni nawh. An fak chun kumkhuoin an dam zing ding a ni si a, a ta. Chuongchun Lalpa Pathien chun chu chena inthok chun mihriem chu inrim taka sin thaw a, hnuoia inthoka fak ding a thaw suok dingin Pathienin a ti ta a nih. Aw le, kha chen kha vawisuna ei hung tiem ding chu ni sien la, thlirtuhai popo Lalpan in rengin malsawm seng raw se cheu. Amen.